Nis, tá sé ná mein ceart churbetach síana. Agus rih ceart churbetach camuid mu tain a héamh suas, agus mu tain a hína amach. Mar sin, sim mar seo, agus sína muid amach ar go láfa. Hían, 2, 3, 4, 5. Chun tosa? Chun fadagus tá tú ná. Hían, 2, 3, 4, 5. Agus suas. Ó, sína amach. Hían, 2, 3, 4 agus 5. Nis, tá mas a gáil fille síos beg. Gúmid ré. Hían, 2, 3, 4, 5. Tá muid síns amach. Nis, tá mission seo is scoil éine I hallan na scoile is spidel. Agus tá mat a fum, mar gúil me gáil rolla. Agus má tá tusa gur páirte glacalum san jobh, bicéad sa gúil rud cén bog fút. Agus bíocht duna fásnún sin in éanach leat agus siad sásta gunneanach tú iad seo. Nis, tá sumid le rolla an fin Louis. Agus mata tú gáil bheith cosa le pean Louis, cá tú bheith fada agus díreach, mar sin sin amach na cosa, sin amach na barcini, agus sin amach na láva. Agus bíocht a chud ilinneachí búilsisteach a neice le a chud clósa. Wmid ré, tú gáil le rolla an nún agus an ná. Fada agus díreach. Daire lom. Chwn me nún agus hánig me in nál. Ítach, nis, sin rolla an fin Louis. Yn chéad chean eile, ná rolla na méise. Agus tá muid gáil crut méise a chud ar an héin, tá muid gáil bheith cosú le mías. Mar sin, cosú le pean Louis ach tá na láva an cleigan agus na cosa gáil bheith crochta suas san néir. Cosú le mías. Scatú da cholan chuineál teán an tám ar fad. Cúine na láva le chéile agus na cosa le chéile. Tá muid gáil rolla nún agus an nál. Bhfuil muid ré. So sin amach agus croch. Daire lom a ríist. Aire leatsa. Bhí sé sin níos sucr ná roll an fin Louis nach rá, mar go méganing na láva an cleigan agus na cosa a chuineál crocht an tám ar fad. Nis, ceann amháin eile. Rolla na hive. Cahamid cuma ive a chud ar an héin. Cahamid bheith cosú le óh. Nis mar a bhí me ar dús. Tá más cosa fum agus tá má hún ar mo chud cosa. Agus tá má go le rolla cosú le óh. Rolla na hive. Mar sin fil síos, beg bídeach, agus smig istiliúg ísel, agus tá muid go le rolla le chéile. In nún agus in nál. Bhfuil muid ré. Síos ísel. Daire lom a ríist. Aire leatsa. Nábich imriart mar a raile leat. Mar rinne muid trí cín an éagsúil in seo in jobh, agus béidir go dastaín tuile cleachta wet. Ní bhí muid ar fad go má ag cholathirt chéad jobh chréalann muid iad. Achanis, tá sé námain muid téine uairú síos agus síne amach a dhéanamh. Déanúid mar a rinne muid ag túsan cheachta. Bhfuil muid ré. Sisús tíreach, síne amach agus na láva. Hían, 2, 3, 4, 5. Chun tosa? Hían, 2, 3, 4, 5. Agus suas. Hían, 2, 3, 4, 5. Sinna bhfuil an.